Sónaspil er eiginlega bara reglíf fyrir alls konar hluti sem að hafa að gera með tækni og list. Við erum með workshop, við erum með ljósainsetningar, við erum að sýna alls konar grafík og framúrstefnulega kontrollera og svo erum að fá fullta fólki til landsins sem er svona framlega í svona hljóð, mynd, tækni, geira. Við erum ánægð með hvernig þau tekist til með workshopin. Það komu bara margir og fólk var verulega áhugasamt og það var ótrúlegt bara að sjá hvernig leiðbeinendur og nemendur virkilega hvernig náðu saman og fólk labbaði inspirer út. Það var verið að kenna á smátölvur sem heita Arduino. Lokin á námskeiðinu segja allir, ég ætla að kaupa mér einu. Í Sónaspil Arcade þá erum við með Genki instrument sem eru búin að þróa mjög flottan svona kontroll sem hringur, sem getur notað að stýra hljóði mynd hverju sem Res Infinite, Thumper, Horizons, allt sýndaveruleika reynslur og svo erum við með svolítið skrýtnar vefsíður og svona framúrstefnilega tölvulík. Það sem okkur langar til þetta gerir erum við svolítið lyfta bara tækniþættinum í öllu þessu tónlistar umhverju svolítið upp. Það er stundum sagt að framtíðin sé tækni. En það er nútíðin sem er tækni, framtíðin liggur því hvernig við notum hana. Og ég held að lykillinn sé að ná tækni og skapandi hugsun saman. Og það er frábært að Origo gera okkur einhvern veginn klift að ná því með öllu þessu prógrami.